Oh, nangsi dolo ko sabra. Nangthan pen ke. Nangthan pen lilo nangsi arjulong delu. Kalang ma. Kopi po ha ko nang hem ta Sixth Schedule kitap do ha. Oh. Oh, mesen ko onde Sixth Schedule along nangthan tha nephan ta. Nangthan tha mane ne kethe ko ihe mathe ne non stick porhi bom la. Arjulongle pinlang ko ne ke Sixth Schedule alam ke ho. Kalang ma. Oh, nangthan tha ko ho. Non ke ne nangthan thekthelo ko baba. Ante kitap do pute ante. Mane kali ta lo mati ko nang. Mane di. Sixth Schedule alam than thek nai ko ho. De ke non si kecharli dolang mati ko. Sixth Schedule alam akitap chibi ta nangthan thek nangpo ko leader ke ho nang ta. Kali non si kecharli dolang pu ya tikon niki. Oh, non si charli dolang pute council ke pacharli adim kali mati ko. Dai performance adim mati ko. De si kangni kali mati ko bang Rajesh Tisso ingni po J.I. Kathar Angtong Tisso ingni po ko. Nangphan nangthan ling nangpo mati ko. Nangthan ling mane lasi non cherapdun bomlo mati ko. Helo to nangthan tha to ne nang chini ane Sixth Schedule alam nangthan tha to ithi bak to. Sixth Schedule ke ne nangthan thekthelo mo J.I. Kathar le nangpathan na. Na, nangthan nangpo ko J.I. Kathar. Ne ke chelang no lang mati ko yo bang nang cherapdun tha pulo cherapdunlo. Kali no nangthan tha nang thek pusi. Na ke mu chethan bom nang, nang da nangthan thekthedet tahai ba pini tahai Sixth Schedule dia bete ili Karbi Anglong ke rengrelo mati ko. Ne thek ko lapu nwe la he Sixth Schedule ke. Ente nang thek pute nang na chelangdun nangpo mati ko. Ako he ko, oi. Ke thekthedet a leader along ke cherapdun de ko. Kethekthedet a leader mane bang cherap situ po alang along ta graduate dolo mati ko. Komatlo graduate ke alang along do ke. Angtong Ingti dolo, J.I. Kathar dolo, Amuk Henten dolo. Angtong Ingti ke neli pasok kali de ko. Neli pen la dolo mati ko, lu non aja non re non a funding ke mo nangle pu mati ko. Komatlo neli pasok alang along cherapdun do ke. Dolo non pinang dolo. Hala komatlo ante. Arlo arlo pen dolo he. Komatlo arlo arlo ke ante. Lahai ke itum chethan ra nangnelo ko ji. Lahai ke itum he ko di itum ke hem ta chiti bokhet po he di ako ining ta che-oi nangne hu. Che-oi nangne alam ke ahok lo. Ante nang pilo ante ne president hem dam ke ante Mohon hem dam ke. Mohon he. Longdon. Mane pini chingki nangpo ne lapu lo koson ma nang lapu pi ma pu ya lam pi wa. Nang dam pute dam join no ne lo dam nangnelo na. Damde mane mu tovar chetong lok ya lo he, tovar chetong lok. Dam nangnelo nang. Kalang ma to, chok. I choklo de te mo nangve lom chingki nang ho, non asap o kam do chelang ya nitu. Lahai klem thap ri ko de. Eko lahai ke chedom inang ne lapen chebong inang ne. Lahai klem thap ri ko de nang, ne monit along dam thap ri nang. Dam. Dam thap ri mane netum ke, kedam thap ri mati ko, kevang binong mati. Neli democratic along akaprek along dam mati ko, ne monit along thap na. Nang monit mane, netum mo tovar chetonglo, khela lapu lapu lo, pu ya le he ma lapu si nang vur chok mane. Mon. Ne monit aphan than nam thap ri ko de na. Kopilo kethan nam thap alam mane? Kethan nam thap alam, dolang mati ko, ahok per alam si chingki mati, kopi koson akhobor lo pusi chingki mati. Nang kam klem ri ko na. Kopi mati ko keklem de, pini kechokche do ma. Nang damji pote dam join do. Oh, tiko non ta vang join do. Lalo ne monit aphan kaprek kali kalang lang than thap ri. Ne ta nang monit aphan ta ne nangthan pi thap the, ne monit along ta nang kaprek kaprek nangthan nam thap ri ko, lason klem thap ri de. Than thap the mati ko mo nangve nang phone chikor a chingki non mati. Kopisi ne kethan ma pu mo nangve chingki de non choklo bo. Kethan thap le ne vang kali mati ko. Choklo to. Nang dam join non. Kaprek kam chiklem join non na. Oh, lahai ke klem po tiko. Sita lahai ke ning chi-oi nangne de, itum ke ani vangsi tovar hor vet po ning chi-oi inangne de. Ining oi thai sita nang ne monit along dam ri lahai klem thap ri na de. Klem thap kali tiko, ne ke kevang binong ako ladak ke ne kevang ver mati ko. Hello, nang vang ver non ajan ta lahai alam nang klem thap ri. Lam ke ne than the tiko, kehingno akam ke ne klem than the mati. Ha? Nang klem thap ri ko. Monit ahem pute monit kedampo. Nang lason klem thap ri. Monit ahem pute monit kedampo tiko. Lason a-case nangphan nangpabonji, nang chehek un de lason akam klem thap ri. Kopi a-case mati ko nephan nangpabonji. Nang ne monit aphan kali li kalang nangthan thap ri ko. O kopi alam si than ma arjuno lapen kopi a-case ma nephan nangpabonji he. Nang lason klem thap ri. Nang case alam ke, ako case alam ke ningje ri. Case nephan nangpabonji a-right masi ave. Monit hem ke monit ke dampo. Nang dam thap ri, ne monit along nang dam thap ri, nang dam. Hala bi roi chainong roi along ke monit atum damji la mentu ni pen monit hem ke lake monit atum ke dampo mati ka. Nang damji pre damjoi non, ne monit along damsi nang kalili kalanglang alam than damri. Nang kalili kalanglang alam ke ne than the mati ka. Nang ta thek pusi nang kedamlo mati ko. Nang ta kaprek monit chinep mo. Kaprek amonit chinep pu alam kali ne ke nangtum alam dak nang kasorsar le kevang kali mati ko. Ne arju le ko nang kali mati. Ne arju ke man, nang pisi than ma. Oh, arju non, non ta do chingki ma yo. Non ta do ke. Kali non ta do chingki ma. Pino ta. Hello. Oh, hello. Oh, Rongpi sir. Oh, do. Hem si do ma? Hem si do yo. Kalang ma, pi vanglo ko latum ke? Oh, pisang no lapu ke ne. Ano, Rajesh Wangthum dai pulo, masi nono ko. Abin sang ko la mana mo. Kalang ma. Lahai tong lamar juri ko latum ne confusion nangthan pu. Nang than, nang than dan ita arjuje. Latum ke Avinash mane thekthe pusi nangkarlo mati ko. Lasi nangliphan nangkarni thapo lahai confusion itum klem tham hadak ke Ronjit Rongpi dolo. Ronjit Rongpi pen nanglitum kaita in touch donon, itum pisi chingki kethan ma lalo de. Itum non arni kangsam katu kave chingki chetong nang system mukhai itum klem nang de. Choklo. Ta.